Kardom, neli men Jonah Sing Rongphar, lapen neli rong lake Chongkan Senar arong, lapen neli constituency lake Bithung Rengthama lo. Neli haladak pensi vang-ik si ladak choche junje akachesong along nangpalidun-iklo. Lalo epai aphan kachinghon ke bang apai aphan kelangselet kali. Lapusi nelitum tame la methang alongri along longle phelang kacheraikom chelong nangji, kangbodet alongle chelong thu nangji pu akachesong lake bang akhei, kaprek akhei aphan kelangselet lapuson kali. Lapusi nelitum tame ladak isi aron along ketok dak. Alanglitum ladak aron re pen kedo atum, mate aron re pensi haladak cherai bor-idetlo. Lasi haladak kedo atum aphan tharle nangji pu ajok pen nelitum ladak khei aphan kelang damselet lapuson kali. Lasi PGR VGR alongle along ningkan hini dolo, nangchesonglet, puvoiphit tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari akhei atum katharleji lapuson alanglitum kengkam che-orjidet. Alamthe ke chaklo tema tame kachobai lapusonsi vangrong titi. Lalo lasi kachesong damtang an pen tame kaprek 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 angdeng vangbom vangbomlo, nanglitum tame theklongpo, ichu kachiki center pen kachesap lapuson kaprek, heli amu pen ke-ap kechok ketheng lapuson tame nanglitum theklonglo. Lasi puthot non la abangke rat arideng alongsi dolo pen anuttin arideng along, mate anuttin alongsi labangso Karbi pu a-ok avi kedo atum an along ke arpu dolo je PGR VGR alongle along kedo aron re pen kedo atum aphan tharle nangji ma tharle nangne ma ke anuttin alongsi arpu dolo. Anke nelitum tame ladak bangke bangkoi atum anle ladak arpu kedo chot lapuson kali. Athe nelitum tame kachesong padulo la PGR VGR alongle along tharle nangji ma tharle nangne ma lapuson akachesong abangke, lasi rat arideng alongsi dolo. Jongsi tharle nangnelo pulo tangte nanglitum labangso akachesong along vangvedet pensi nelitum chinipo. Anke nanglitum aphan dak vang pen nelitum ason lapu choche junje achiklo chiklo nangdodun nangji pu nanglitum aphan lapuson nangchepupe puvoiphit tame ladak vang pen nanglitum nangli raje nangchepaklang ra minute isi aphan nanglitum ning arlo alam ladak vang pen chepaklang asonte pu nelitum aphan ning nangpathedun asonte pu abang nelitum kamatha do. Lapusi isi nanglitum dak vanglo pu tangte o Karbi arat ke labangso PGR VGR alongle along eviction nangji, nangvekji pu halaso akar-i dole pu abang nelitum ning theponpo. Lapusi nelitum abangke arnam seme en pame pame si nelitum labangso akachesong ke denglo, kachepenang kali la. Nelitum thitheti rengte reng, arnam aseme si endetlo nelitum. Arnam aseme si endetlo nelitum, thi tame daksi thirupo, reng tame dak pensi rengpo. Eviction po pu isi tokjir arlo pen, tokjir arlo pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari akhei atum tokjir arlo pen la rat aphan paklangnon lapen la tokjir arlo pen ave pu tangte nelitum ke la daksi thi, daksi thipo, nelitum daksi chechak lunpo. Athe lapu lam jongjong ke kedamtang an tame ningjebomlo. Halaso arni tame Amarsing Tisso kehai tame pulo, la PGR VGR alongle along eviction vekpo pu tame halaso ahut penang arat atum hang jolo tokjir arlo nangpi nangji pu. Haladak tame alangli kap blan si ningjelo, tokjir arlo kopisi akenang lang. Nanglitum la mohor nang-enepdun, video nang-enepdun lahai apotsi dokokpo ke, panta ningje tame lahai video ta do ta pi chonghoipo, do jongjong. Lasi tokjir arlo nangpaklangnon lapen kachingki chethan aphan rat ameipi, rat ameipi alongsi ala nanglitum vang nangji lapen rat ameipi aphansi nanglitum chechak pensi tokjir arlo epajir nangji. Lalo. Lasi labangso akachesong ke nelitum kachepenang ta kalilo. Kepajutsi, kapadutsi lo, lasi labangso alongle along ke aron re pen kedo atum aphan tharle nangji. Lapulo tangte nanglitum rat arideng alongsi dolo. Rat nanglitum ladak tharle nangji, tharle nangne ta nanglitum arideng si dolo. Lapusi nelitum seme en pame pame si labangso kachesong kengkam denglo lapen kithi kereng aphan nelitum phere repin pensi nelitum denglo. Neliphan, neli sonson ke ekrom ejom lapuson kethe-o abang pu ta kali, nanglitum tame nanglang pen chinipo. Tame kopi pusi laso kengkam, laso kachejor haidet ma pote lahai ning mate chekhang ne je lapuson angtan pen kevang akeche kebe aso atum ladak methang alongri nelitum alongle phelang nangkacherai, ilitum langdun ding nangpo pulo ma. Nanglitum kamathai ke. Neli ke un-e, lapusi labangso kethi kereng, kethiji aphansi laso kengkam nangchejorpo atenglo non nelitum abangke. Tame la-an ta phere redetlo neli ke. Lasi nelitum la Ru Semsonsing Ingti ahirjume chohang pen lapen arnam aseme en pensi thithe thireng tereng bon tame labangso alam klardak pen kachari akehai atum labangso alam klardak pen tokjir arlo pen nangpi nangpo, tharle vekpo lapen tharlepo ta komantu arni pen, komantu achiklo pen arni hot nangpo lapen klem ta klem nangpo. Le jongsi klemkle lang pulo tangte itum lapusonsi dambompo, daksi thi tame daksi thirupo. Kardom.